ተዃሒለ ተሓኒነ። ሰይቲ መን እምበር ጓል መን እሞ። Hey ሽኮሪናታት, welcome back to ሽኮሪና by ሓቢ። ከመይ ቀኒኹም ክቡራት ተዓዘብቲ? ሓድሽ ኢኻ ትኾንኩም እንቋዕ ብሰላም መጻኹም ንቻነለይ። ሎምዓንቲ መደብ ብዛዕባ ኩሕሊ ምሕሊ ይኸውን። ክርእየክን ከመይ ገይረ ክንሰርሓ ነዚኣ ሜክኣፕ ሉክ ብትግርኛ and ብቋንቋ እንግሊሽ ይኸውን። Hey guys, welcome back to my channel. Today's video is gonna be a makeup look and I am gonna be doing this talk over in English and in Tigrinya, so stay tuned. Okay, so ቅድሚ ዝኾነ ነገር ትፈልጣ ኢኽን ገጽክን ጽሩይ ክኾን ኣለዎ ሜክኣፕ ክትገብራ ተኾይንክን ኣብ ገጽክን። ኣነ ሕጂ እንታይ ገብረ፣ ዝኾነ ሞይስቸራይዘር ክሪም ዘለክን ክትገብራ ኢኽን or primer ትጥቀማ ኢኽን። So I'm gonna be using a primer on my face, and make sure your face is clean before you apply makeup. Please do that. So I'm gonna be applying a moisturizer, and I'm gonna be using the Fenty Beauty, and the Fenty Beauty foundation shade that I use is 390. ሎምዓንቲ ፋውንዴሽን ዝጥቀመላ Fenty Beauty ናይ ሪያና ይኸውን። እዚኣ ፋውንዴሽን ኳ ናይ 390 እታ ቁጽራ። ብቢዩቲ ብለንደር ገይረ ጥልቂ ዝበለት፣ ቁርብተይ ጥልቂ ዝበለት ቢዩቲ ብለንደር ጌርክን ኳ ንሙሉእ ገጽክን ጥብቅ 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 ኣቢልክን ክትለኽዮ ኢኽን እቲ ፋውንዴሽን። ጽቡቅ ጌርክን ኳ ብለንድ ግበርኦ ከይትርስዓ እዘን ኣሕዋተይ። Okay, so I'm gonna be using a damp beauty blender and I'm just gonna apply the foundation all over my face. You can add as much as you want based on, you know, how much coverage you want. So I'm gonna be using the L'Oreal Infallible Full Wear Concealer. You guys, I like this concealer a lot, okay? I have a Tarte concealer, and the Tarte concealer is just the same as this. I love it. It does really good work. So I'm gonna be highlighting my face, and I'm gonna use a beauty blender to blend it. So ትሪኣ ዘለኽን እዚኣ ናይ L'Oreal Infallible Full Wear Concealer እዩ። Full coverage concealer እዩ። ብጣዕሚ እየ ዝፈትዋ እዚኣ። ኣብ ዝኾነ ድኳናት ኣብ ኣሜሪካ ተለኽን ኣብ CVS, Rite Aid, Walmart ትረኽባ ኢኽን or online ኣብ ዌብሳይቶም or Amazon ካ ትረኽቦ ትኾኑ ኢኹም። ግን ኩሉ ዲስክሪፕሽን ክጽሕፈልክን እየ። እታ ሕብሪ ኣነ ዝጥቀመላ ዘለኹ ኸዓ 400 caramel እያ። Okay, so the next thing we're gonna do is we're gonna use this eyeshadow palette. Isn't this beautiful? And I'm gonna be using two eyeshadow palettes. I'm gonna use the Morphe James Charles palette and also the YouCam, I don't know what it's called, but I don't know. I got it as a gift, so I'm gonna be using that. Okay, እዚኣ ሕጂ ኣብ መጀመርታ ሕብሪ ኣብ ማእኸል ጀሚረ ብከቢብ ሞሽን ኮይኑ ብከቢብ ገይረ ኸዓ ብለንድ ክገብሮ እየ። Yeah, so I'm gonna be using this color right here as my transition color, and I'm gonna start in the middle of my eye, and I'm just gonna blend it out. Make sure you always blend your eyeshadow, especially your transition color, because it shouldn't look harsh. So make sure you blend, blend, blend. Okay, blend it, sis. Blend it. So ሕጂ እዚኣ ካልኣይቲ ሕብሪ ክጥቀመ፣ እዚኣ ሕብሪ ኸዓ ከም ዝበልኩኹም ኣብታ ማእኸል ጀሚረ ሽዑ ጽቡቅ ገይረ ብለንድ ክገብሮ እየ። ኩሉ ግዜ ኣገዳሲ ነገር ብለንድ ክትገብራ ኣለክን ኣይሻዶኽን። ስለምንታይ ኣብኡ ተወሲኹ ከምዚ ብርቱዕ ክመስል የብሉን። ተረዲኽናኒ? I don't know ተረዲኽና እንተኾንክን ግን ከምዚ። So yeah, I like this eyeshadow palette. I got it as a gift, but I like it. I think my friend got it for me on Amazon, and I like the colors that it has. And the payoff of the pigmentation is really good. So እዚኣ eyeshadow gift እያ ሓደ ሰብ ሰዲዳትለይ። ግን I like it. ስለምንታይ ፈትዋ? እቲ ሕብርታት ጽቡቅ ሕብርታት ኣለዋ። And ድምቕ ዝበለ ሕብርታት እዩ። So ኣነ ኸዓ ከምኡ እየ ትፈቱ፣ ድምቕ ዝበለ ሕብርታት ፈቱ እየ። Okay, ሕጂ እንታይ ንገብር ኢና? ከት ክንገብሮ ኢና ነቲ concealer፣ I mean ከት ክንገብሮ ኢና ነቲ ክሪስ ናይቲ ዓይንና፣ እቲ ኮቦሮ ዓይንና ብኮንሲለር ኸዓ ክንጥቀም ኢና። እዚ ሕጂ ነቲ ኣይሻዶ ንገብረሉ ውልዕ ክብል ጽቡቅ ገይሩ ክረኣይ ኢኻ ኮንሲለር ትገብር። So we're gonna cut the crease, and I'm gonna be using the same concealer that I used, and I'm gonna apply the eyeshadow on top of my eyelids. Yes, you see how bright it looks? So ስለምንታይ ከምዚ ዝገብር? ቁርብተይ ብርህ ክብል እቲ ኮቦሮ ዓይነይ። ሕጂ እዚ ትሪኦ ዘለኹም እዚ ሕብሪ ፒንክ እዩ፣ ከምዚ ሮዛ ዓይነት፣ ከምዚ ሮዛ ምስ ቀይሕ ዝተሓወሰ ከምዚ ብልጭልጭ ዝበለ ሕብሪ እዩ። ስለዚ ቤዝ ክንገብረሉ ኣለና ኩሉ ግዜ ክረኣይ ተኾይኑ፣ ምናዳ ኣብ ናትና ሕጂ ሓበሻ ሰብ ትፈልጣ ኢኽን፣ ቀያሕቲ ጠለምቲ ኩሉ ሕብሪ ኢና ዘለና። So ክረኣይ ተኾይኑ ጽቡቅ ገይሩ ኸዓ፣ ምናዳ ኣብ ከምዚ ናተይ ቆርበት ሰብ ተኾይንክን ኮንሲለር ጌርክን ክታሽሞ ትገብሮ ኣለክን። ሽዑ እዚኣ ሕብሪ ኸዓ ኣብቲ ጫፍ ክታሽሞ ትገብሮ ኢኽን። ኣብቲ ጫፍ ኮቦሮ ዓይንኽን ዘሎ ኣብኡ ለኺኽን ብብለንድ ከምዚ windshield wiper motion ብየማን ጸጋም ዳኸድክን ብለንድ ክትገብራ ኢኽን ብኸቢብ ኳ ኣብቲ ጫፍ ኳ። So you guys are gonna just apply this color as well, and you're just gonna blend. You're gonna blend, and I'm gonna use the Sacha Buttercup. I always use this. ኩሉ ግዜ እየ ዝጥቀመላ። ትሪኣኒ ኢኽን፣ ትሪኣኒ ትኾንክን፣ ተኸታተልኒ ትኾንክን ትፈልጣ ኢኽን እዚኣ ኩሉ ግዜ እየ ዝጥቀመላ። I like it. ይፈትዋ ኮይነ እየ። That's why I use it all the time. ምናዳ ኣብ ናይ ሓበሻ ሰብ ኳ ጽቡቅ እያ ትገብረልና። I don't know፣ ብርህ እያ ተብለና ገጽና። ገለ ሽኮሪናታት ኢና ንመስል እዚኣ ምስ ገበርና። I don't know, I like it. So I like the Sacha Buttercup, but I'm just gonna apply this on the places that I, you know, put concealer. Concealer ዝገበርኩሉ ቦታታት እየ ዝገብሮ። Or ከምዚ ጭምርምር ከይብል ኣብ ሓደ ቦታ ኩሉ ግዜ ኣገዳሲ እዩ ፓውደር ክትገብር። So እቲ ዕጥርጥር ዝብል ዕጥርጥር ከይብል። ተረዲእክና እንተኾንክን? ተረዲእክና ኢኽን ትኾና። ትርዳእኒ ኢኽን እኳ ኢኽን። ኦኬ፣ ሕጂ ብቢዩቲ ብለንደር ኸዓ ጥብቅ ዝበለት፣ ጥልቂ ዝበለት ብቢዩቲ ብለንደር ጌርና ኢና ኸዓ ክንገብሮ እሱ ኸዓ። ሽዑ እተን ሕብርታት ዝገበርናየን፣ ቅድም ዝገበርናየን ሳን ሕጂ ኸዓ ኣብቲ ትሕቲ ዓይንና ኸዓ ክትገብሮ ኢኽን። ትሕቲ እቲ ኩሕሊ ዓይንና ዘሎ ኣብኡ ክትለኽዮ ኢኽን። ኦኬ፣ so እተን መጀመርታ፣ ካልኣይቲ፣ ሳልሳይቲ ሕብርታት ዝገበርናየን, we're gonna use that. So we're gonna use the same colors that we use on the top of our eyes. We're gonna use that on the bottom of our eyes. Yes, it's so easy. I don't even have to explain it to you guys, you know? ካልእ ኸዓ ክብለክን ደሊ፣ ከምዚ ሕብርታት የብልክን እንተኾይኑ፣ or ከምዚ ናተይ ፕሮዳክትስ የብልክን እንተኾይኑ፣ ደሓን ኣይትሸገራ። ከምኡ ዝመሳሰል ዘለክን እኳ ተጠቀማ። እንታይ ኣለዎ? Okay, so I'm gonna use the Anastasia Beverly Hills contour palette. ኮንቱር ክገብሮ ንገጸይ። ብዙሕ ኮንቱር ኮንኩን ዝገብሮ ኣለኹ፣ just bronze እየ ዝገብሮ ኣለኹ ገጸይ። ቁርብተይ warm ክመስል፣ ቁርብተይ warm ከመይ ኢኹም ትብልዎ ብትግርኛ? I don't know. Warm ክመስል፣ I don't know፣ ከም ጸሓይ ቁርብተይ ዝሃረመኒ ክመስል። So I'm gonna use the Anastasia Beverly Hills contour palette, and I'm just gonna bronze my face. Not really contour it, just more of bronzing it. I just like my face to look a little bronze, especially since it's winter now and it's getting colder and my skin is getting lighter. I just like to still have that tan look still. So, you know, your girl has to apply that bronzer. So I'm gonna do a video soon for you guys. ኣብዚ ቀረባ እዋን ክሰርሐልክን ቪድዮ ከመይ ጌርክን just foundation ኣብ ገጽክን ትገብራ። ግን ሎማዓንቲ ኩሉ ክንገብሮ ኢና፣ ኩሉ ዝኣሳሰር ነገር እዩ። ግን I'm gonna do a video for you guys soon, just all foundation, okay? So I'm gonna use እዚኣ ኸዓ blush። እዚኣ ኩሉ ግዜ blush እጥቀመላ እየ። I always use this blush. You guys see me on a regular basis. I love Juvia's Place. This is their blush, and I'm gonna put everything in the description bar for you guys. And a blush ኣብቲ ምዕጉርተይ ክገብረሉ እየ። And this color right here that you guys see, it is the Wet n Wild liquid catsuit, and the color is, what is the color? The color is Gothic Topic. That is what it's called, Gothic Topic. I'm gonna put that in the description bar for you guys. ሕጂ ንሙሉእ ከንፈርክን ክትለኽዮ ኢኽን በዚኣ ሕብሪ፣ ከምዚ ደም በጊዕ ሕብሪ እያ። የብልክን እንተኾይኑ ከምዚኣ ኸዓ ደሓን ናትክን ዘለክን ኣብ ገዛኽን ትጥቀማ ኢኽን። ግን ሙሉእ ከንፈርክን ኮንክን ክትለኽዮ ክትስእልኦ ኢኽን። ዳሕራይ እዚኣ ሕብሪ ኸዓ Canary Color Madly Matte Metallic Lip Gloss ዝብልዎ ኸዓ ቁጽሪ 1659 ሕብሪ ኸዓ ክገብረ ኣብ ከንፈረይ። And you guys are just gonna apply this all over your lips and just do the same thing I'm doing. I guess it's kind of like self-explanatory. I really don't have to tell you guys how to do this. It's lipstick. You guys know how to do it. So I got this lipstick from Amazon as well, and I like it actually. I like the metallic colors. So yeah, I'm gonna have everything down in the description bar for you guys. እዚኣ highlighter ኸዓ ትሪኣ ዘለኽን፣ this is the Laura Mercier Addiction Highlighting Illuminator, I think it's called. And I love this thing. I love it. My wedding time, this is what I put on my face. I put this on my clients. I love this highlighter. It's not really like super crazy highlighter. It's just an illuminator. It just makes you glow. It just looks so good. ብጣዕሚ እየ ትፈትዋ ነዚኣ highlighter። ቁርብተይ ክብር ዝበለት እያ፣ ግን ኩሉ ግዜ ኳሊቲ እዩ ዝሓይሽ ካብ ሕሱር ነገር፣ ኦኬ? ከይትርስዖ እዘን ኣሕዋተይ። So ኣብ ሙሉእ ገጽክን፣ ኣብ ሙሉእ ገጽክን ኮንኩን፣ ዋ፣ እንታይ ይብለክን ኣለኹ? ኣብ ምዕጉርትኽን ብርህ ክትብላ፣ ማሕ ክትብላ፣ ኣብታ ምዕጉርትኽን፣ ቁርብተይ ኣብታ ኣፍንጫ። ኦኬ፣ ሽኮናታት፣ ሕጂ መደበይ እንዳተዛዘመ ይኸይድ ኣሎ። ተስፋ ይገብር ፈቲኽንኣ ትኾና እዚኣ ሜክኣፕ ሉክ። ተፈቲኽንኣ ኸዓ ላይክ ግበራ፣ ሼር ግበራ። ተኸታተሊ እንተኾንክን ከዓ ኣብ ኢንስታግራም፣ ኣይተኸታተሊ እንተኾንክን ከዓ ኣብኡ ከዓ ኢንስታግራም ኣለኹ፣ ኩሉ ግዜ ኣክቲቭ እየ ኣብኡ ከዓ። ኣይትሕመቃ፣ ፋሎ ግበራኒ። እዚኣ ሜክኣፕ ሉክ ተሰሪሕክንኣ ኣርያኒ ከመይ ጌርክን ሰሪሕክንኣ ክሪኣ ይደሊ እየ፣ ከመይ ንስኽን ሪክሪኤት ጌርክንኣ። ኤኒዌይስ፣ ኣብዚ ቀረባ እዋን ክንራኸብ ኢና። ሰሰናዩ ንኹላትክን። Okay guys, so I'll see you guys in the next video. If you guys have created this makeup look, please send me a picture on my Instagram. I would love to see how you guys did this makeup.